Kmal ungil el ta sils el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC. E kid el rokui a di medengei el uase chelecha el mei el buil e ng mo er ngii a sengkio er a beluu er a Beliliou. E a Jackson Ngiraingas a ta er tirke el candidate el mo er a governor er a beluu er a Beliliou. Klou a techall el mei er kemam e dirrek el odersii el mo er ngii el mo sebechel el mei me ng okiak er kemam e kuk mo dedu er a rechad er a Belau me a rechad er a Beliliou el kirel a uldesuel e mo osengel el kirel a beluu er a Beliliou. Me kmal ungil chodechosong e Jackson e kmal mesaul el ousbech er kemam. E me kudersii a olkiung el mo er kau, e ua bek el taem el dengar tiang el bo er ngii a kerik e di kulsiseb er a kerik er a delongelel a meeting er kau me olkiung el odersii el eko er kau e ungil chodechosong a rechad er a Belau el rokui. E dirrek el kmal ungil sils el mei er a rokui el chad el mo sebechir el omes e mo orrenges er tia el kedeb el talk show er kid. E me uchei er a bo kulemolem er a cheldecheduch e me kuk tia el techall e di doldanges er a rubak el Ngaraeanged, ngii a uchul a rokui el tekoi el kirel tia el beluad er a Belau. E dirrek el tia osisiu el taem e ng kmal soak el okiu a telungalek er ngak e modersii a kmal dmolech e sincere condolences el mo er a Kuol Ibedul Yutaka Gibbons. Ngii a kuk mla mei sel okedong el mer ngii el mo omelai er sel kemanget el ulengull. Me tirke el family, condolences er ngak me a family er ngak el mo er a re family er ngii me a rebebil er ngii me a rechedal el kirel tia el ngii a kuk kodellel ngka el Kuol el rubak el ngii a chelebangel er ngii er chelecha el buil. A dirrek el medengei el uase ng dirrek el ngar er ngii a ta er a Kuol el rubak el dirrek el mle chedal sel ua el Council of Chiefs er a rengelel a beluu er a Belau, el dirrek el Kuol el rubak el Uorios Paulus Wong er a beluu er a Ngiwal, el dirrek el kuk mle er sei kid el temel el okiu a rubak e ng mo er sel kemanget el ulengull, me ng aika kid el kmal dmolech el reng el dengar er ngii er chelechang a dirrek el modars el mo er ngka el rubak me a telungalek er ngii me a bebil er ngii me a rechedal me a rokui el chad er a beluu er a Ngiwal. Dirrek el kmal kuk tia el techall e kusus er a rechad er a Beliliou el tir a mo sebechir el mo tune in me a lechub e mo sebechemiu el me omes e orrenges er tia el kedeb el talk show el doruul er ngii er chelecha el sils. Me bo lsebechemiu el kuk mo medengei aike el bebil er a tekoi el ngii a mo meduch er chelechang el bo lak a rrau el reng e sel bo el taem er a sengkio er a December 7, e bo meduch el sengkio. Me a lechub e bo medengei betok el tekoi el ngii a kirel tia el government er kid, me aike el mera el mei el buil el kirel a mobeches el government. E sel ulebongel el sus er ngak a mo er a, me a lechub sel kmal soak el dulii el mei er tia kid el television station, a TMC. El ka kid a Rebong er a Idung el kmal blechoel sel kumekedong er ngii el uase bo lsebechek el ekong e kuk bo lsebechek el kmo sesei el kirel a kuk program a lechub e ng uldasu el soak el me tuobed e melekoi. E ng kmal di kongei er ngak el mei. Tirka kid el staff er ngii el ngar tiang el olengeseu er ngii el rullii a program el ua tia kid el doruul er ngii er chelecha el sils el kmal mo ungil e bleketakl el mo er a rokui el chad er a Beliliou el ngar er a chelsel a beluu er a Belau me a ikrel Belau me a dirrek el mo er a rechad er a Belau el rokir. Ak kmal oureng a sulem e Rebong er a Idung er a techall me a tia el station er kau. E sola e soak el mo start er a program er kid me ng ak di ouchais er tia el program er kid a ua el chelechang a mo menguai el ongedei el taem el kmer tiang el me tia el talk show, e merekong e kuk mo melekoi ikel tekoi el ngak a mo mesaod. E ak mle plan el uasei a lsekum ng mo sebechel el kora di ungil a rokui el tekoi e ng ua el bo el tia kid a ua el bo el last el talk show el kuruul er ngii. Engdi former Senator Toribiong a ngar er ngii sel tia el mlo merek el buil e ak mle tuobed er sel mle ua el ongeru el talk show er ngak, ak mle tuobed el mlo omesaod a bebil er a tekoi el kirel a kabelment er kemam er a beluu er a Beliliou. Le ng te betok a rechad el omdasu el uasei a sel lsekum kede ngiltii a chad el mo er a deruchall, e ng kirel el mong el omtechei er kid me ng diak de, ng ua de trust er ngii me aike el rokui el bo loruul a di ungil besul. Engdi ng kmal klou a ultutelel er a tekoi er a democracy a kired a rechad er a beluu el kid a nguu a chad el mo er a kingall a kired el osisiu el taem e kede klekar el kirel el make sure el uasei a ngerchelel a kirel kldmokl el kirel a buai me a kabelment me a dirrek el tekoi el kirel a usbechel a udoud. Me se er a kmei er tia el sei kid el ongeru el talk show e ak mle omesaod a ikel kuk ngak a ulemes el kirel tia el government er a ikel kulsaod a dimlak el di el sei kid el sils e ak kmal mei mesaod. Tiang a mle kmeed el eua el rak el kuruul er ngii el tekoi el osiik a rolel e osiik e mengetiit er tia el government er kemam er a rechad er a Beliliou el uasei ng ua mle ua ngera a teletelel a usbechel a llach, ng ngar er ngii a llach el miltemall, ng ngar er ngii a udoud el buai el miltemall, e ngerechelek as a voter er a Beliliou, e dirrek el chad er a Beliliou el meruul er tiang. Engdi me ak ulemdasu el uasei a lsekum ng ngar er ngii a lsekum a ikel tilung a ikang a kmal di mlo tekoi el kirel a ngka el governor er a Beliliou er chelecha el sils. El kirel a ikakid el information el klil ang, me ak ulemdasu el uasei ng mlo, kmo ngera el tekoi el mlo sebechel e me er tia el station. E solang e mo smaod a ikel tekoi el ngak a uleltobed er sel talk show er ngak er a uchei er a lebo el tobed er tia el TV station. Ng di ng kede omuchel er ngkang a leader el ngar er a deruchall me ng kirel se er a lemei, ng mle kirel me onger a ika el rokui el tekoi el ngak a dilung. Me ng smaod el mo ungil me ng mo bleketakl el mei er a rechad er a Beliliou. Ng di instead e ng bai ngkang a call el chad er ngii a teluch er tia el deruchall er a buai. E mle er tiang e dimlak, instead er a mo mesaod a ikakid el kul ngilai el otobed er seikid el talk show, e mle er tiang e bai mlo klou el taem el spend er ngii el mesaod a blsek me a ikakid el telulechidek me a ikel rokui el ngii a ua el, it's a personal attack. E ikal kultobed a diak el personal attack. Aikang a, ngkang a governor me ng ngar er ngii a llemelted el mengetiit er ngii el kirel a urerel el kirel a tia el government, el government er kid el rokui. Me ng ak ngar tia er chelechang el kmal di mo respond el kirel a ikel ngii a lultobed. E merekong e lmuut el mo mengetakl a ikel record el uaseng ngera a record ng beluulechang me a lechub ng ngera, ng ua ngera a teletelel. Kemiu a ungil medengei a rechad er a Beliliou er se er a lebo er tiang a governor er kid, a Temmy Shmull. E ng se er a lekot el open er tia el sel talk show el bla er ngii e ng mlo mention er a tekoi el kirel a, mlo mesaod el kirel a reksi er a sel Japanese Memorial Park el rechad er a Siabal a olab a udoud el omeskid er a bek el rak el maintain er ngii. Ng dimlak el bo lsodii sel kultebedii er sel taem el mesaod a ikel rokui el udoud er a bek el rak el oltobed el total er ngii a 175,000. El ngii a sel domes e ng di osisiu a tekoi er a chelsel el uase ng tilobed el mo mengedmokl, rehabilitate er tia el park er a Beliliou. E a park er a Beliliou a dodengelii el uase ng ngar er ngii a 1 million yen el udoud er a Siabal er a bek el rak el mei, e ng mo mengedmokl er tia kid el park er a chelsel a ta el rak. Kilong ng bai mle er tiang e uluuchais er kid el uase aike el udoud el ngar er a 155 el telael el tilobed er a cherrengelel aika el etiu el rak el kabenor. Aike ng mlo meruul er a ngerang. Le aike sel domes a record e ng diak lochotii el uase aika ng ngerang mlo meruul. E diak lochotii el uase ng ngar er ngii a mlo medechel, me blo lsebechel el lmuut el appropriate e bo losocherur, ousbech er a next el fiscal year. Dirrek el mle er tiang e mlo mesaod el kirel aike el rokui el iosang er a Beliliou, aike el budget. E kmal mlo, ua el bo el kmal mlo omektakl er ngii el uase ng dimlak a udoud el over expenditure er aike el budget er a chelsel aika el etiu el rak. Me ng sel domes e ng kemiu a ungil medengei er sel mle ongeru el talk show er ngak e mla er ngii sel findings of facts el kultebedii. Me ng kmal mlo bleketakl el uase a bek el rak, me kede start a 2013 el mei er a 2021, 2020. E ng ngar er ngii aike el dedu el uase ng authorize, ngike el udoud el dimlak el mengai er a llach er a olbiil, e sola e ng te spend er a bek el rak el chelsel a 8 years. For example, ng ngar er ngii sel er a chelsel a 2013, e ng ngar er ngii a $19,811.33 el dimlak el authorized, e dimlak el appropriate a olbiil, e sola e ng mla er a chelsel tia kid el budget year, e te expend. A debo er a 2014, e ng ngar er ngii a $21,317 el dirrek el ngii a ua el dimlak a llach el mo lokengei er ngii el ousbech aika el udoud el kirel sei kid el budget er a 2014. E kede nguu el mo er a sel kuk budget er a 2015, me ng dirrek el ngar er ngii a $30,997 el ngii a dirrek el dimlak el appropriate me a lechub e ng authorized a olbiil er a llach er a Beliliou, e ng mla er a chelsel tia budget e a executive branch me a lechub e ng governor er kid a mle expend. Dirrek el mla er ngii a $38,292 el dirrek el mle over expenditure el ngii a dimlak a llach el authorize me a lechub e ng appropriate aika el udoud e te expend er a chelsel a 2017. Sel denguu el mo er a 2018, e ng ngar er ngii a $28,833.60 el dirrek el dimlak a llach el authorize e appropriate el mo sebechel a governor el ousbech el meruul a ureor. Dirrek el nguu el mo er a fiscal year 2019, e ng ngar er ngii a $27,963.17. Dirrek el mle unauthorized. Dirrek el mle unauthorized, e dimlak el appropriate a Olbiil er a Llach er a Beliliou, e ng expend er a chelsel sei kid el iosang er a 2019. A debo er a iosang er a 2020, ng dirrek el mla er ngii a sei kid el ikel er a 2020, ng bai ngar er ngii a ikel udoud el 20 el telael a dirrek el se er a 2015. Ngar er a 20 el telael el udoud me a 60 el telael el udoud el tilobed el olekong mo meruul a startup program a domekedong a Community Economic Development Program, or CEDP, el kirel a fisheries, me a aquaculture, agriculture, poultry, me a chicken farms. El chelecha el taem a obo er a Beliliou ng diak a mo saikang er a chelsel a Beliliou. E a udoud a diak a record er ngii el ochotii er a ikel quarterly report me a FAA er a aika kid el fiscal year. Me ng dirrek el mle er tiang el mlo mesaod a ikel FAA el uasei ng kmal ungil el kldmokl. A FAA a ikel Fund Availability Analysis, ng ua el sel, kede di nguu sel kedeb el cherrengelel a ikel udoud el ngii a mle soiseb me a milechoit er a chelsel a ta el rak, e ngii a tuobed er sei kid el domekedong er ngii el uasei ng FAA. E sei a kmal bleketakl er a chelsel a llach er sel domekedong er ngii el uasei PSPO 218-03, el uasei aika kid el, tia kid el Fund Availability Analysis a kirel mekedmokl el oltirakl er a tia kid el llach. E sola e a chelsel a 2013 el mei er a 2021, e ng dimlak a ta el oltirakl er ngii. Means el uasei ng mo melemall er sei kid el llach el ngar er a section, sel section 2, subsection 2, er a A, B, el mo lmuut er a K, el ngii a dimlak el kedmeklii sei kid el ua el ngii a blueprint el lousbech er ngii e merekong e meruul sei kid el FAA. Me sel otobedii sel cherrengelel a ikel udoud el siliseb me a ikel tilobed er a ta el rak, e ng kede omes er a siasing er a tia el kabelment er a Beliliou el uasei ng ua ngerang. Sei kid a dimlak el mekedmokl. Dirrek el mlo mesaod el uasei a financial report a kmal di ungil. Kmal di ungil a rokui. Which ng diak el klemerang. Aika el record el kulab el ngar tiang, me ak mo meskemiu a ungil example er a record. Kemiu di nguu el mo er sel iosang er a 2014. Sel denguu el mo er sel iosang er a 2014, e ng ngelechukl a ngar er ngii a sign er a governor er a Beliliou er ngii el Temmy Shmull, el mle sign er tiang el mo llach er se er a September 26, 2013. E tia kid el iosang er a 2014 a diak a FAA er ngii, e dirrek el sel bo momes a record el kirel a ikel, el ngii a ua el kirel meruul quarterly report, ng dirrek el ngar er ngii a missing er a chelsel. E tia el llach a kmal bleketakl. Tia el llach a kmal bleketakl el uasei a lsekum ng di chimo el quarterly report a diak el rellii a mekedmokl el submit er ngii el mo er a olbiil, e ng violate er tia kid el llach er sel section 6, er tia kid el 218-03. Ngii a kmal el bleketakl el uasei a lsekum a ng di chimo er aika kid el quarterly report a diak el mekedmokl, e a speaker er a Olbiil er a Llach er a Beliliou a stop a salary er a governor, me a lechub e ng stop a ikel iosang er a executive branch me ng diak loltobed el mo lmuut er sel kedmeklii sel report el submit er ngii el mo er a Olbiil. Sel momes er tia kid el llach e ng kmal bleketakl el uasei ng diak el sebechel a governor el mengoit a udoud, tia kid el llach. E tiang ak medengei el uasei a governor a medengelii tia kid el llach. E ng mla ta el losaod er ngii el uasei ng kmal kired el oltirakl er ngii. E tiang a kmal bleketakl el llach el uasei a lsekum ng diak el, ng di ta er a ikel llechul tia kid el llach a lak el mekedmokl, e ng stop a salary er ngii, e stop a ikel iosang el ngii a kirel ousbech er a chelsel sei kid el taem el lak el kedmeklii sel llach. Ng di tiang a dimlak el mo tirakl. A rechad er a Olbiil, Olbiil er a Llach er a Beliliou, a dimlak el rellii sei kid el tekoi. Me sel momes aika el budget, for example, sel mo, nguu el mo er a 2017. Sel denguu el mo er sel budget er a 2017, e ng ngar er ngii a saing er a governor er a Beliliou, Temmy Shmull, ngii a September 29, 2016, e mle sign er ngii. E dirrek el ngar er ngii a signature er a speaker, Euphrasia Ngitob Remeliik, el ngii a mle speaker. E mle ngar er ngii a ikel sel FAA er ngii a dimlak loltirakl er sel tia kid el llach el ngar er a chelsel a 2018. El kirel sel format el ousbech er ngii, e otobedii a mera el siasing er a usbechel a udoud, a ikel soiseb el udoud, me a ikel dousbech el udoud el tuobed. Me ng mo bleketakl aika kid el siasing er a kabelment er a Beliliou. Sei kid el FAA a dimlak el mekemokl, ng dirrek el mo violate, ng ua el bo lolemall er tia kid el llach. E a speaker er a Beliliou a dimlak el rellii a ngerchelel el oltirakl er sel llach el mle stop er aika el iosang, el mo er a iosang er a governor, me a salary er ngii, el mo lmuut er sel kedmeklii sel ngii a dimlak el kedmeklii el oltirakl er sel llach, e merekong el lolemolem a lousbech a ikel udoud. Aike a dimlak el kldmokl. Ng 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, me a 2018, 2020, 2019, me a 2020, me a 2021. Aika kid a ikel rokui el iosang er a Beliliou el 9 years a di melemall er sei kid el llach me lmuut er chelechang. E a speaker er a Beliliou, sel domes a ikel sain er ngii, ngii me a governor el kirel aika el iosang, e ng a remeduch el menguiu a ua lomes e uasei aikang a te mle kaodengei el kirel tiang, me ng dimlak el ultutelel el loruul er a urerel a Olbiil er a llach er a Beliliou el kirel a ikel kuk ua el temellel a governor me a lechub e ng executive branch er a state er a Beliliou el kirel tia kid el temellel a llach. Me ng sel kumes er ngii ng kmal, ng kora diak el ungil tekoi sel bo er tiang el dulu el uasei ngak a mle er tiang e omulak. E ngak dimlak, aika dimlak kulib el record. E Rebechor Aidung, ngak, aika kid me a lek, aika, tia kid sel llach. Aika budget bill. Aika budget bill er a 2013 el mo er a 2019, a 2021. El a rak. El ngak a dimlak kulib aika. Aika sel bo momes el rokui, ng ngar er ngii a sain er a governor me a speaker er ngii. El milengetmokl aikang el every year e te oba tia el llach er a Beliliou el oba el merreder er ngii, e merekong e melemolem el spend a udoud el buai el diak loltirakl er tia kid el llach. Me ng mle kirel mer tiang e merekong e mo oba e mle respond el kirel aika kid. E meketakl el uasei aikang mil ngera uchul me ng aikang a blulak. Aika el tekoi el kultobed a blulak. E lsekum ng ngar er ngii a ngodech el record el olab el sebechel el mei el uasei aikang a blulak el tekoi, e ng bai mle kirel tuobed el mei e mesaod aika kid. Instead a mei er tiang e attack er ngak el kirel a olekoi tulechoid me a lechub e ng a kulak el dimlak kulekoi el mei. E aika kid a record el ngar tiang el in black and white. Me ng dirrek el mle tuobed er tiang e mesaod el uasei a mle sei a babier el mei er ngak er sei a February el uasei a record er a state el rokui a kmal di kldmokl me kemei anytime e kemei melai. E dimlak bo kulai el 8 months e merekong e mo melai. Ngak a diak kulai a rokui el record er a state er a ikel babilngek el mo er ngii a kmal mle bleketakl el uasei ngera record a kulai. Me se er a kbo er a Beliliou el mo melai aika el record, ng mle kmeed el eru el sandei el kbong e liluut el mei e te kmo uasei ng te mechesang a restaff er ngii, e mei a kliluut el mong, e a kbong, e a restaff er ngii a di ouder sesei aika el record el olab el omeskak. Aike el ngak a ulengit er a chelsel a babier. Me ak di mlo sebechek el ngmai aike kid el rokui e mlo assume el uasei aike el rest er a record el dimlak el beskak a diak el kldmokl, me a lechub e ng dimlak loruul. Me ng a uchul me sel babilngek el milketmokl sel report el clearly e submit a copy er ngii el mo er a SP, a kmal bleketakl er a chelsel sei kid. Me ng Kmeed el 4 years er a Boraidung el kulai aika el record. Ng 2015 el kuluches a babier el mo er ngii el melai aika kid el record er a state. E ng di ulebekak el di ombebulak er ngak e meluches el mei el uase aika el record el babilngem el mei a diak el bleketakl el uase ngera record a soam. Lousbech er sel word el tekoi er a Merikel el uase clarification. Ng ua el oleko ng diak el clarify aika el request er ngak, me ng kirek el lmuut el meluches el mo er ngii el kmal lmuut el mektak. Me sei kid er a di lolemolem el uaisei ak mlo metik er ngii el uase ngkang a diak el soal el omeskak aikang, me a uchul ak mle file a lawsuit el sue er ngii. Sei kid a mle only way e ng meskak aika el record. Me se er a ksue er ngii, ak di mle file a lawsuit el sue er ngii, me aki mlo er a kort, me ngke kid el mlo makei er a kort. Mlo bleketakl el uase ngka el chad a kmal kid a rengul, diak loltirakl a tekoi sel dodu er ngii el uase sel lebo babier el mo er ngii e ng omdasu el uase ng aika di klebeluu me ng ua lobekid el meleliuekl e dimlak el. Me ng sei kid el ki mlo er a kort, me a kort a mlo ultebedii a tekingel, a trial division a ultebedii a judgment er ngii el uase ng kirel oltobed aika el record el omeskak el okiu sel Open Government Act er a within 10 working days. Ngke kid el mlo tuobed a judgment e ng dirrek el diak loumerang er tia el judgment me ng file a appeal. Ngke kid el mle file a appeal, me aki mo er a appeal, me ng dirrek el lmuut el mo makei er a appeal. A kort a dirrek el orrimel el uase ng kirem el otobed aika el record el msa ngka el chad. Me aika kid el renguk ng kldmokl, ng diak el complete. Aika el record ng kmal dirk betok e former senator. Aikang a di tip of the iceberg. A record er sel PAN fund, el dirrek el kmeed el mo kmeed er a ngar er a tedobech el million, er a chelsel aika el 9 el rak el ngilai, aike dirkak bo er ngii. E ng di kula babier er a record el ochotii el uasei ng mle misuse aike el udoud. Dimlak lolab el oltaut er tia el ureor el kirel el meruul er ngii, olab el meruul a bebil er a ureor. Mle er tiang e dirrek el mo mesaod er sel olkon judgment el tilobed el ngak a mlo makei er ngii er sel 2004. El uase ak mle ngar er ngii a $4 million el ua kbelsel a state el kirel aike el udoud. Ng mla mo tela el bek el udoud, e dirrek el mla mo tela el kusaod er ngii el mei er a rechad er a Beliliou el uasei a udoud el tilobed el rokui el udoud el se a kabenor el mengoit el meruul aike el rokui el project er a chelsel a Beliliou a ultirakl er a llach. Aike el stimulus fund er a el mei er a state, me sel tobed el ua ikemiu, se om senator, kom mo tobed el loia language er ngii el uase tiang a lebo er a state er a Beliliou ng mo meruul tia kid el ureor. Earmark. Earmark. Exactly. Me ng kired el oltirakl sel language. Ng di tia kora accurate, ki ngar er a mid er a inning, e tir a, e ng te mo dmu er tirke el mle chad er a Olbiil sel taem el rullii a llach er a state el require ngak el kirek el uchei er a expend aika el udoud, e ng kirek el nguu a approval er aika kid el government er a uchei er a bo expend aika el udoud. Me aika kid el losaod el 258,000, me a 569,000, me a 252,000, me a 320,000, er sel 1995, me a mei er a 1998. Aika ikel di mle earmark el udoud el mo er aike el project. El ngak a di mle spend el rokui el oltaut er aikei. Tobul te merekong e, di a chelduulel tobul te merekong file a criminal case el against er ngak. Lulemdasu el uase ng mo sebechek el mo kelebus el kmilengoit aika kid el udoud. Me sei kid a ki mlo er a kort, me te dirrek el mlo makei. A kort a mlo metik er ngii el uase ng dimlak di chimo el udoud buai el temellii me a lechub ak ngiluu el loia er a bokbet er ngak me a lechub ak ngiluu el oba el mesiou er a delengcheklir. Ng kmal di mlo taut el rokui er aike el project el oltirakl er sel earmark language er a llach er a national government el ngii a supersede er a llach er a state. Ng di mlo, tia el judgment a uchul e ng tilobed e ngike el mle chad er a llach er ngak a dimlak el file aike el required motion er a kort. Ng ua el blo late. E dimlak el release aike el ngerechelel me a kort a rullii aika kid el e otobedii tia el judgment, e merekong e sanction er ngii el 6 month el dimlak el nguu a license er ngii, me dimlak el sebechel el practice a llach. Tia el case a uaisei. Kid a medengei el uasei a ngka kid el former governor, a former president a Kuniwo Nakamura, el se er a sel president e ng dirrek el mle expend a ngar er a 600 some thousand dollars el udoud el buai. Dimlak a llach el okiu ngii e expend aikei. Engdi Congress er a tia el Olbiil er a Kelulau a mlo metik er ngii el uasei aike el udoud a dimlak el spend el mo er a bedengel me a lechub e ng ulusbech er a for personal use. Ng mlo er aike el program me a project el ngii a ngilai a lotaut er ngii. Ng te mle turn around e rullii a resolution el forgive aike kid el amount er a udoud el mo er a ngka kid el former president, me ng ua el di el blo el diak a ultutelel. Me tia el case er ngak me ng uaisei kid. Ngera me a governor a diak el sebechel el rullii a uaisei kid el ngii me a rechad er a Olbiil er a Beliliou. Sel kumes er ngii e ng kid a rechad e er a idung a kede kmal mo ngar er a bab a skuled, e kmal mo mellomes. Di lsekum a heart er kau a diak el bekerkard, ng chad el kelek, e aike el rokui el llemesem me a skulem a di mo diak a ultutelel. El kmo governor a mera el sincere, e mera el melemalt el chad. E ng meruul a rechad er a Olbiil el uasei me meruul a resolution e forgive aikang er aika dimlak el bo er a bedengel aika, el olab el mesiou er a delengcheklel, a lechub e ng ulusbech. Engdi ng lmuut er chelechang e diak el uaisei kid e ua el ultuil tia kid el chimo el case e oba el attack er ngak er a buai, el uasei klals er a Beliliou er a $4 million. Ng dirrek el mer tiang e merekong e mo omesaod el kua kmal mlo kumes er ngii kmal kua mle opting el teletael a mer tiang uasei ak di ua redil el tulechoid. Ngak a diak ua redil tulechoid, ngak a diak tulechoid. E ngak sel lsekum ak mo mengetiit a tekoi er a government me a lechub e ng tekoi el buai me a lechub e ng ngklel, e ng diak el telulechoid. Ng llemeltek el okiu a misuse er ngii a government, e merekong e meruul a di ua ngii di el chad a sebechel el rullii tiang. Alta ikel, alta tia el teluchidek el di ua redil tulechoid, a uchul me ng sel ureor, sel project el mle kirel el mo er a Beliliou er se er a governor, el mo meruul a ikel meklou el tank er a cheluch er a Kambek. A mlo diak el sebechel el mo tekoi. E te mle stop er ngii. E te mle mo olekot mo meruul a tank er a cheluch er sel lomecheluch aika el liveaboard, me a dirrek el diall er a omenged er a chelsel a beluu er a Belau. E ak mle stop er ngii e te mle kirir el omekedechor a ikel tank, e merekong e fence er sel Kambek el mo diak a ngii di el chad a Beliliou el mo tmuu er a chelsel. Alta ng teluchidek me a uchul me ng sel ureor el mle kirel el mo meruul a ikel bungalow er tia el Orange Beach el mo tuobed er a daob er tia el kerrekel el oumenged er ngii a lousbech er ngii a chad er a Beliliou el melai a kelir er a chelsel. A mlo diak el sebechel el mo tekoi. Dirrek, dirrek el osiik, el ulemes er ngii el uasei ng diak el ungil me a uchul me ak mlo stop sel ureor. Alta ng dirrek el teluchidek a uchul me tia el project er a olel er a Donald Haruo el dirrek el ulsiik a rolel e menguid aika el homestead er a Teliu el oba a ta er a sel kebliil er a Secheduil el ngar er a bkul a chelechol el oba el me ngmasech er a Skojo. E oba a Soei el ngar er a Skojo el oba el me er a chelechol e ng tulemdasu a ousbech a bkul a chelechol me a daob el meruul aika kid el ureor. Me sei me ng dimlak el sebechel el mo tekoi. Alta ng teluchidek el ua redil tulechoid, me sel ureor er a Ngedebus el dirrek el te mle, te mlo olab a klekedall el me, el olab el merous er a remekekerei el chad er a Beliliou el uasei mo start a ureor er a Ngedebus. El tir me a rechad er a Sina a mle ready me a rechad er a Korea el mlo lease er a Ngedebus el olekot mo meruul er ngii el mo mekedechor a hotel. Me alta ng teluchidek a uchul me ng sel ureor er a beluu er a Lasmau a dimlak, a diak el sebechel el mo tekoi. E sei kid er chelechang el mla mo bleketakl el uasei, sel maurir er ngii el ngii a lekes a kmal klou a ultutelel el diak el sebeched el change er ngii el sel class er ngii el class A el mo class B el bo lsebechel a sel project el tmaut. E ngii a case a mla mo er ngii, a mla mo merek, me chelecha kede mengiil a adjustment el kirel. Aike kid a ikel a uchul me ak 13 aike kid a bebil er a meklou el ureor el kmo ng dimlak tulechoid el kirel aikang, e ng te di mekesai el chad er a Beliliou er chelechang a mla tmuu er a chelsel a Beliliou me te remuul a siobai er tir er a chelsel. E mengereker a ududir, e merau, e a rest er a chad er a Beliliou a uaisei el di mengebuul. Ngak a diak per tiang kusaod a accomplishment er ngak, former senator, e ng ak mle 12 years el governor. E mle betok a sel taem er a governor er a 1995, e ng a Beliliou a di, ki dirk oungerachel, ki dirk oungerachel a dengkibu me a ralm. Ng di kemam el oungerachel a dengkibu me a ralm. Me sel taem e ngak a ulerrurt er a dengkibu me a ralm er a Beliliou. E merekong e dimlak a udoud me aki kmal mle kerekikl el mengedmokl aike el rokui el mlo sebechel a Beliliou el suobel el me lmuut er a taem er a lebo el mengedmokl sel beches el dengkibu, a beches el blil a ralm. Aike kid a PUC el ngilai me chelecha te operate aikei. Me ng diak per tiang kusaod a accomplishment er ngak er a lsekum ng mle ngar er ngii a bla governor 12 years e mle betok aike el milkedmokl el ureor, ng dimlak el di blal ngak el tang a rengul. Ngak me a rebetok el chad me a klou el government me tirke el ureor er a state government a dilak e meruul aikang. Ng dirrek el mle er tiang e kmal kora dirrek el kmal no, ak di omuchel er a losaod el uaseng ngak me a mechas er ngak sel ki, el bo ltemel a sengkio er a Beliliou a ki mo el kuk campaign e mo er ngii a rurt e aki bo me aki kuk ngmai a proclaim e mei er a Oreor el 3 years el diak ki ngar er a Beliliou. Ng diak kudengei el uaseng ngkang kiei el obengkemam me ng medengelekemam, medengei a ikel ki moruul er a bek el sils. Kemam a kot el klou a contribution er kemam er a even though ng diak ki ngar er a Beliliou, aki olengeseu a ikel cheldebechel er a rolel a sesei el udoud, me a kall, me a ilumel, me a klekedall er a remekekerei el mo lmuut er a remeklou el chad. Aike el rokui el ureor er a chelsel a Beliliou. A rengelekek a bek el rak el aike el rokui el Belau Games, e a rengelekek el rokui a di mo er a daob el mo olengeseu el participate er aike el klekool er a Beliliou el ousekool el kirel a beluu er a Beliliou el ng tengalek er a Beliliou. Te proud el chad er a Beliliou, aike kid a contribution er kemam. Te bo er a idung ngak a dimlak, se er a taem er a Super Bowl, te kau ungil medengei. Se er a taem er a Super Bowl. Te milsaod er sel uase a Ngkesol a mo ta er a mo blil a cheluch, me a lechub ng tia el German Channel. Sei kid a ledu el uase German Channel e ngak a lilechesii a babier, e ngak me a Roman Bedor a ngilasech a skoki el mo er a Washington DC. Aki dilak el ngar er a chimo el hotel e merekong e mlo el mo er sel hearing er sel Natural Resources Committee er a 1995. E ak submit er sel babilngek el mo er tir el uase a Beliliou a diak el kengei el kirel a meruul er tia el mo er a Oiaol el mo port, super port. E merekong e omech a baeb el mo er a chelsel a Beliliou e meruul a meklou el tank er sel el mo er ngii a mad el oil, e te melengoes a oil er sei me loltobed a gasoline me a diesel me a rokui, e merekong e olab el mo er a Siabal. Me sel babier ak bek submit er ngii el mo er sei kid el committee. Ak ulengit er a governor er a Beliliou me a lsekum ng sebechel e ke di mo er sel, ke di mo er a Google e di Google a 95th Congress er a Merikel, er sel Natural Resources Committee, e merekong e ke mo metik er sel babier, a copy er sel babilngek me ke chuieuii sel ngerchelel, sel kildmeklii el kirel a beluu er a Beliliou, me a uchul a Beliliou er chelechang a sebeched el ngar er ngii e enjoy er ngii el diak a uaisei kid el ureor el mle tirur a chelsel. E dimlak kumondai, me a dimlak kdu el uasei ak di mle ngak el spend a ududek me a ngerang, me a dimlak, ak di ngii di el milkedmokl er sei kid, make sure el uasei a future generation er a rechad er a Beliliou, a rengalek er a Beliliou, a mo ngar er a Beliliou el diak el bo el uaisei kid el mo ngar er ngii a ua el meklou el ureor el tomellii a daob me aika kid el beluu. Me ngak a already ng aike kid a contribution. Ng diak kusaod, per tia kusaod a contribution er ngak er a rechad a medengei. Tirke el ki mo olengeseu er tir a di medengei. Dirrek el a governor a dirrek el mle er tiang e compare a Doctor Kuartei me a Doctor Emais er a kuk tekoi er a rurt el uaseng Emais a ngka kid el senator e sebechel senator e merekong otobedang. Yes. Ng di a legislative branch me a executive branch a kakerous a ngerechelel. A legislative branch a Olbiil a di four a regular session, me aike el special session el obengkel. E a omngar er ngii el sebechem el ke di introduce a llach, a rokui el tekoi a chad er a llach a meruul me a restaff me a committee, aike me ng diak el ua omngar er a executive branch el ngar er ngii ke manager. Ng 24/7 a ureor el mo ruul er ngii. El kirem el di bereked er a tia el ureor el ngar er ngii, el make sure ng di kldmokl a rokui el tekoi. Me ng ngar er ngii sei kid el klekakerous er ngii me ng diak el kirel el compare a executive branch, a urerel a ngerechelel a executive branch, me a urerel a Olbiil er a Kelulau, a legislative branch. Me ng ungil e ng mle er tiang e bo mesaod a ikel olekong a accomplishment er ngii el ka locha mla mesa tiang e sel 8 years, I mean, 9 years accomplishment er ngii el 8 million. 8 million. Ng kmal ungil e ng ngar er ngii a ika kid el udoud me a klekedall me a ngklel ngilai el mei er a Beliliou. Ng di ng diak el enough a ikang el kudmokl a rael. A rael er a Beliliou a dirkak el medmokl, se blil a komi el rael, kmeed el 3 miles el rael er a Beliliou el di blil a komi er a bkul a rael el mo lmuut er sel basio el ongoit a komi er ngii. A diak el kudmokl. Me a ralm er a Beliliou me ng dirkak el bo lsebeched el melim er ngii. E sel $4 million project a mlo er a Beliliou el kirel mo meruul sei kid a dirkak el release sei kid. Me ng diak debe tiang e dosaod a accomplishment er ngii, ak meruul el mle tiang e mesaod a ikang er ngii, ng diak el di ngak a meruul a ureor. Te ngar er ngii a rechad el dedang e meruul a ikang, me ng kired el dirrek el recognize er tirke kid el chad el uaseng tirka kid el teruich a techall el meruul a ikang. Dirrek el mlo touch er sel ureor er a airport. E ng ak kora mle surprise er a ledu el uaseng el chelecha el mong e ng a lsekum ng mo er ngii sel ureor er a airport e ng diak el lmuut el melai a kengei er a ngii di el kmo ng techang el mo sebechel sel ureor er a airport el mo kldmokl. E mle mention er a olekong quit claim deed er a TT government. Aike el rokui el quit claim deed er a TT government, aike el rokui el homestead er a Beliliou a di ngar er ngii a quit claim deed er ngii. E a chelsel aike el quit claim deed, e ng ngar er ngii sel language er a chelsel el uaseng a lsekum ng ngar er ngii a rael el mo tmuu er aike el homestead, e sel rael a ua el right of way er a public, remain el rael. Ng di ng diak a sel quit claim deed el ulsaod er ngii el iker a sei kid el ta er a kebliil. Ng diak er a chelsel a uasei a airport, tia el airport er a Beliliou a mo omedechel el government er a Merikel a lemei, e ng te mo meruul er ngii el lousbech er ngii. Aika el rokui el homestead er a Beliliou a mla menga certificate er ngii a rubak. Sel tia el airport el losaod er ngii el klalo er a Sewei a already mla menga certificate er ngii. Aki olab a certificate er ngii. Me sel klalo er a Ulekum el dirrek el ngar er ngii a skojo er a chelsel, ng te mla menga certificate er ngii. Mekera be mtuu e merekong bo melemall a certificate e merekong e mdu el uaseng ng diak kim lmuut el melai a kengei er a ngii di el tang. A lsekum ng soal melasem er ngii e lebong. Lolasem el uaseng sebechir el me tmuu e mengedmokl er tia el chutem without er a consent er a rechad el oklalo er ngii. Tia sel kumes er ngii e bo er a idung e ng trend er ngka el chad el ngii a di mlo governor e a rechad a mla mo ouedikel a koklir. Sel Ngerbeched a Beliliou el koklir a rechad el mla mo 20 el rak el oba certificate er ngii. E ng mo diak lolai a turk er a rechad e mo olekong mengedmokl er ngii, mengades er ngii e meruul er ngii el mo telulachang, park, ngerang. Me te mo er ngii el uase tilecha private land. Ng uase ng diak, tia a chutem buai. Me te otuteklii me te mo er a kort, e ng mo makei. E ng file a appeal, me te mo er a appeal, me ng mo makei. E tirka el chad already te oba certificate er tia el klalo el koklir. Ng mekerang, ng ngar er ngii a kser ngka el governor er kemam er a Beliliou el di merael el osiik a rolel e melai a koklir a rechad el mo klalo el buai. E le ng ngar er ngii a kmeed el 5,000 el udoud el bla el appropriate er a ta er aika el iosang. El nguu el oba tia el udoud el oba el olekong mo start el apply er sel power of eminent domain. El melai a koklir a ta el chad el mo sebechel el mo lousbech a buai. Ng dimlak a ta el mekedmokl el sei, e diak a record el ochotii el uase sel udoud a mlo er. Ng diak er a FAA, e diak el dimlak el desa el uase ng liluut el cash el mo er a omsangel, e merekong e te kuk reappropriate er ngii el mo er a next el budget. Ng dibus, ng diak el uase tia mlo. Me ng aika kid a ikel teletael el domes e ng el birukel, e mekngit er ngii, sel domes er ngii, Obak er a Idung e ngka el, Rebechor a Idung e ngka el a governor a se er a 2012 bo el start el campaign el uase ng mo remurt, ng olengit a soal mo remurt. E ng kmal mle remederir a rechad er a Beliliou el uase ak kmal di olengit er a one el term. A lechub e ngka kid el a bo lemerek a first term er ngii e ng mei el uasei ng dirkak bo lemerek a ikel kedmekill er a ongeru el term. E le ngka kid el ngar er a ongedei el term. Me ng dmu er ngak, me ng mesaod el uasei ngak a bulak. Ak di omulak e di tulchoid. Ng di mle start er a 2012, sel first term er ngii e omulak el me lmuut er chelechang. Chelecha el sils. E aika kid el record a kmal ochotii. Kmal bechetakl. Me ng diak el sebeched el kora omdedengei el uasei aika el tekoi el kbo er tia kulekoi er ngak a kusaod el tekoi a kmal di ngar er a record. Aika kid el momes el ngar tiang. Me sel bo demerek a kmal meskau. Aika kmal betok e former senator me ak kmal meskau e, me ke omes e a lsekum ng soak me ak copy er kau. Me ke omes el ng diak el cheleuid. E a saing er ngii a ngar er a chelsel. Me a lsekum ng di ngar er sel saing er ngii, se ng a ta er a rechad a mle se loia saing er ngii e merekong, ng claim el uasei ng ngii. Ng di kmal saing er ngii a ngar er a chelsel aikang, me ng diak el sebeched el uasei ng aikang a beluulak. Me ng a renguk e Obak er a Idung sel, Rebechor a Idung sel, ngka el governor a sel bo el tobed er a TV el dulu el uasei aika el komi, aika el komi kired el omart, ng diak el kired el olisech er a rechad me a returist el me omes. Ak ulengit er ngii me le bo er sel blil a komi er a Imeliik. Se bai kired el rullii el mo ta er a tourist site. El tourist a mong e ngar sei omes er ngii e mla chisir er ngii el uasei a dongoit a komi ng ua ngera teletelel, a doruul a blil a komi ng ua ngera teletelel. E ng kmal kldmokl. Me a blil a komi kirel mekedmokl el uaisei kid. Ng diak di dolab a komi el di mengoit er a ngii di ngerang e merekong e domart er a returist. Returist a le me ng diak el di blo er sei, ng sebechir el merael el meliuekl er a beluu e a lebo aika komi el berriid. Ng uasei ng kora ikel obliil e kmal mededaes e kldmokl a medal a tuangel e obo er a rebaeng e ng telichekl a ng ua tia komi el mer eou. Me ng a Beliliou a kmeed el uaisei kid a teletelel er chelechang. Me ng diak el bo er tiang el dulu el uasei aika el blil a komi kired el omart. E dirrek el mlo mention a olekoi ng komi er ngak el melekoi aika el kldei el bilsengek el mle ulak er a omekuul er ngii, e ng me typhoon el mo ochokul e ng mle el mo techakl er a Ulechelbab er sel across er a tia el port er a Ngemelachel. E ng uasei aika komi er ngak el kingilai el mo chemoit er sei. Aike el diak el komi. Aike bilas el mera el klalo, ng di ng kingilai el mo er sei kid, e ng dirkak a rekabitei me a rechad el oungerachel aike dirkak el mei er tia el COVID a uchul. E ng di ng mlo typhoon me ng mlo odokul e mo er aikei. Ng diak el komi. Ak bai olengit er ngka el governor a uchei er a bo lemerek tia el term er ngii er a December 31st, el osiik a rolel e bo el nguu a kureng er a ngklel el nguu el mo ngordii sel komi er ngii el mechut el diall er a Vietnam, el ta er a ikel lulebtechem el diall er a mla er a Air Belau, te medechemii e nguu el mei er a marine law. E ng mo el nguu el mo er a osisiu er sel uang er a Kambek me ng ulak er sei, el olekong ng bilsengir a rengar er a Tatirou. E mo el mekur sei kid, me sei kid el di mle ulak el mo er a Ruchor, e ng me typhoon el lmuut el turudii el mo er kedi me ridir sel uang er a Kambek. Me sei kid el cheloit er sel Ruchor, e a mesir er ngii a mui er a oil me a diesel. Ak ulengit er ngii me lak losaod a olekong komi, a klalo el olekong komi, e bai bo lenguu sel komi er ngii el ngar er a chelsel a Kambek er a uchei er a bo lemerek e ng mekngit a lenga, ak mo el mo ngeltengat me ak ngmasech. E ng mo urerek. E ng mo urerek el ko er ngii el uasei me mnguu tia el komi er kau. A lak a kabelment er a Beliliou a mo orrim er kau el okiu a kort el mo melai tia el komi er kau el oltobed er ngii a chelsel a Beliliou. Me aike el komi er ngii er a chelsel a 9 years, er sel aike el chetemir a rechad er tia el 3 miles el rael, ng bo lengii aike el rokui el mile el mo chemoit er a kmo ngke. E ng diak, aika ngerchelel el kirel meruul e dimlak loruul e me kom mesaod a olekong komi er a rebebil er a rechad. Me ng aike kid a di soak el ouchais er kau e, el kau el chad er a Beliliou el mo sebechem el omes e orrenges aika el tekoi. E ngak a kmal orrimel er a ngii di el chad er a Beliliou a omsengkio me a lak msengkio er a beluu er a Beliliou, e soam el mo medengei el klemerang. E a dengua er ngak a 775-1616, e a lsoam el me melai a copy er aikang. Aike el rokui el budget er a state er a Beliliou er a 2013 el mei er a 2021, aika kid el ngii el rokui el bek el rak el ngka el governor a diak el merderd er tia kid el llach el domekedong er ngii el uasei 218-03, e sola e spend a udoud el buai, melemall er a llach, melemall er a constitution, ngii me a speaker er a beluu er a Beliliou er chelecha el taem. Ngak a mo olab a, ngak a already sel after tia el sengkio er a beluu er a Beliliou er a December 7, e whoever wins, ngak me a Mais a win, ng diak el stop er ngak el melemolem el oldeked er ngka el chad. I have 6 years statute of limitation el mo melemolem el oldeked er ngka el chad el di merekmo ng mo harau aika el telemellel er tia el llach, a telemellel er a udoud er a kabelment er a beluu er a Beliliou. El dirrek el mo after er a ngka kid el speaker er chelechang, e ak mla luchesii a babier el mo er ngii el uasei ng soak aike el rokui el record er a Olbiil er a usbechel aika kid el udoud el buai. Ke medengei el kmo ngerang e, Reboraidung. A Beliliou a di chimo el beluu er a beluulechad el mla rullii a llach el sebechem el di ngar er a kmo ngerang ngklel e merekong e a bo el temel a sengkio el melai er a bill me a lechub e ng resolution, e a sengkio er kau a mengai. Di chimo el beluu er a chelsel a democratic system. Oh. I mean, that's se Beliliou. I hope ng diak el spread out el mo er a beluu er a Belau e ng ta er a mekngit el teletael el ngii a mo mekedmokl el mo permanent, I hope ng diak el sebechel el mo isei er a ta er a klebesei. Me ng aika kid a, aika ak kmal meskau me ke, ak locha di kmal meskau e ke omes e merekong e a lsekum ng soam el melai a record. Oh, ia, ng copy. E ng copy er kau. I see. Oi. E soak el di ouchais el uasei a Kambes er sel ngar tiang el host er a Governor er a Beliliou, aika el record already ak mla kmal mesang. I see. A Governor er a Beliliou er se er a uchei er a lemei el mei er sel talk show er ngii, e a Kambes already ng medengei aika el document. Medengei el uasei what's going on. Me ng a uchul me ng A uchul me ng kora ta er a renguk er a ng ulemdasu el uasei ng diak lodengei aikang, ng di ng already ng medengei me ng di liluk e mecherei me ng mengedecheduch el lobtitir a rechad er a Beliliou el dengbe bulak er tir. Me a ker er ngak er chelechang a uasei ng ngar er ngii a kora sechal er a Beliliou el governor er a, I mean, ng ngar er ngii a kora sechal er a beluu er a Belau el governor el mesa el kmal el bulak e cheblad. A kumdasu tirke el ngar er ngii el, tirke el mla a governor e me cheblad e bulak a kora locha a mla mo kelebus me a ngar er ngii tirke el omerolir el mo kelebus. Uaisei. Uaisei, ng diak. Uaisei. Ka medengelii sel story er a Pinocchio. Uaisei. E? Ka medengelii sel story, ngike el kekerei el buik el Pinocchio ngklel. El ngar er ngii a rektel sel lsekum ng omulak e ng tuobed a isngel. Every time el omulak a isngel a di mera el mo tuobed. Ngka el governor er a Beliliou a kmo ng ngar er ngii a rektel, ua rektel a Pinocchio. E sel isngel a locha mla tuobed el ngar er a cheloch el me, el extend el me, el mei er a fisheries. Ng mo sochemam a rechad er a Beliliou el oudid er ngii me ng diak ki ngar er a bilas el mei er a Beliliou, a Oreor e mo er a Beliliou. Er a belulekngel me a telengolel el mei er a rechad er a Beliliou. E ngak a challenge er ngii el uasei ng file a suit el sue er ngak el sue mesebed. E ngak a diak stop aikang. E a after January 1st el mong, e a lawsuit a file a civil action suit, e ngak el Jackson Ngiraingas a mo omtechei er a beluu er a Beliliou me a rechad er a Beliliou el against er a governor er a Beliliou, el Temmy Shmull, el kirel aika kid el telemellel er tia kid el llach, a mekngit el usbechel a udoud er a government er a Beliliou. Ak di nguu el mer tiang e sola e kom kmal mesulang a kemiu el chad er a Beliliou el mo sebechemiu el orrenges er tia el kedeb el show er kemam. E ak kmal di nguu el mer tiang e lmuut el kmal oureng a suliu. E sola a lsekum ng ngar er ngii a ngodech el tekoi el tilii el ua kmal mlo opting el me a lechub e ng kom omdasu e ng diak el melemalt, e mousubes er ngak. Ng di ikel tekoi el kulsaod a kmal di mlo respond el kirel a ikel mildung er a governor er kid, e merekong el liluut el mo mengetakl aika kid el record el ngii a ngar er ngii a sain er ngii er a chelsel. Aika diak el blulak. Aika diak el blulak el record el dedu el uasei kede kora oumdedenger. Ng diak doumdedenger aikang, aikang a fact. Ng diak el ber tiang el dulu el uasei aika el mengedecheduch el ko oumdedenger a record, e ng dimlak oumdedenger. Se, e tekoi er a llach me a kort, e se ng oumdedenger el tekoi er a Merikel. Alleged. Alleged. A lechub e ng allegations. A person is innocent until found, until proven otherwise. Proven guilty. Uaisei. Uaisei. Se mle se meaning er sei kid. Ng di aikang a mera el klalo. Ng ngar er ngii a sain er a governor er ngii, me ng diak el sebeched el omededenger, a lechub e kede mla se ng blulak. Kom kmal mesulang, e ak di nguu el mer tiang, e lmuut el kmal oureng a suliu el rokui, e oureng a sulem e Rebechor Aidung, me a restaff er kau, me tia el TV station, el mo sebechir el meskak a techall, me ak mer tiang kuk mo kmu aika kid, e sola e kuk nguu el mer tiang, e a mo last el program er ngak a kluut el mei, ak kmal di mo mesaod a ikel ngii a ureor el kirel el kedmekill er a chelsel a beluu er a Beliliou. Uaisei. Ikel sei a mo last el program er ngak er a uchei er a sengkio. Uaisei. Ng diak, kom kmal mesaul a rechad er a Beliliou me a rechad el rokui el mo sebechir el tune in. E a Jackson Ngiraingas a ta tirke el candidate el mo er a chelecha el merael mei el sengkio er a beluu er a Beliliou. E tia el television station a dirrek el open el mo er a ngii di el chad el meldung a ngklel me a lechub e ng soal el rebut a tekingel a Mister Ngiraingas. E aki open er a chesimer el eko er kau me bo lsebechem el. Ke kuk tia el techall e kureng a sulem el mo sebechem el kuk share a ikel kuk information er kau el mo er a rechad er a Belau me a rechad er a Beliliou. E kemam a oumera er a mededaes e transparency system. Me a tekoi me a uldasu el uldesuel a Jackson a dousbech el mo melebedebek, e mo sebeched el sengkio er chelecha el merael mei el sengkio, mo ngiltii a soad a bo lomtechei er a beluu er a Beliliou. Kom kmal mesulang me aikang, e sei a tokubets el program er kemam er a TMC. Mesulang e. All right.